anŭn mă bruă kơ ta khŏm thâo pơmĭn kơ, yua dah anŭn čang rơngai anŭn, kơ yua dah čang rơngai ta khŏm pơmĭn mă bruă lu mơnuih, lu pul, anŭn ta thâo hmâo tơlơi rơngai, ta anŭn mă bruă ta čang hmâo rơngai mơ̆n samơ̆ ta bruă sa čô pul, yua dah anŭn sa anih anŏ đôč anŭn. Anŭn ñu tơnap ta ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh kơ ră leh anŭn. Ôkê. Yua anŭn tơlơi kiăng tơña ih biă ih dŏ pơ Mi, tơdah tơlơi rơngai kơ dih anai hiư̆m pă ih mĭn, ih kiăng glaĭ pơ Kur hă ƀôdah kiăng glaĭ lŏn čar ta pô? Tui ih mĭn ih pô yơh. Ră ta anŭn, ta laĭ čar ta pô yơh jing mơak, yua dah ăt čar Kur ăt ƀing dra ta sah ser yơh pơ anŭn, ăt ak mơ̆n, dra pơ anŭn, tơdah anŭn ñu hmâo hơdră hiư̆m pă, ta dưi hmâo mă tơlơi anŭn pă ƀah tin anŭn dra ba ta dŏ pơ anŭn, anŭn. Jing ta čang biă mă ñu tui anŭn yơh. Ta ƀu čang anai lah, gơñu dŏ hơjăn păn gơñu dơ̆ng mơ̆n, yua gơñu tơlơi hiăp Jrai gơñu hrup ta anai, tơhmâo mơ̆n anŭn ƀôdah. Samơ̆ ta čang mă ñu, Kampuchia ñu brơi ñu hiăp Kampuchia, rah ƀing gah Kampuchia leng anŭn, yua dah gŏp Kampuchia leng phara, yua gŏp Jrai ta phara, yua tơhmâo anŭn hă. Anŭn ta khŏm čang hmâo mă tơlơi yơh, tơlơi rơngai ta dŏ mă bruă čar ta pô yơh jing ak tơhmâo anŭn hă. Wơ̆t gơñu mă bruă. Ôkê. Tơdah ih tơña ih pơpŭ kơ tơlơi anai, hmâo tŭ ñu lŏn čar ta tăp ngư ta ka ƀu dưi mă hiư̆m ta dưi mă čar Kur lĕ. Kơ ñu Kur dơ̆ng blah ta anai yơh. Tơlơi anŭn ñu djơ̆ mơ̆n, biă mă ñu ta khŏm hmâo mă bruă tơlơi čar ta pô kơ mơ̆ng Yuan kơ, yua dah anŭn hă. Anŭn yơh jing ta thâo đấu tranh lĕ Kampuchia dơ̆ng, tơhmâo anŭn ta mŭt Kampuchia hiư̆m pă. Anai mơ̆ hmâo tơlơi rơngai leh, anai hiư̆m pă, ană mơnuih mơ̆ dŏ pơ čar ih, anai mơ̆ng đưm mơ̆ng hlâo dih, mơ̆ng hlâo kơ Prăng anai, ƀôdah đơđơi kơ Prăng, mơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn hă, ih thâo leh hră hla ar, ƀôdah ih hmâo leh čar hlăk anŭn kơ, hiư̆m pă, anai, ih mơ̆ng Prăng, mă tŏ lĕ ană mơnuih ƀơi anai, anŭn hă. Ôkê. Anai kơ jing dua ñu yơh, yua dah anŭn thâo brơi laĭ ta, tơhmâo anŭn Kampuchia mơ̆ng Prăng, thâo brơi laĭ ta čar pă ƀah tin anŭn. Yua ta pô ră tăng ñă tŏ laĭ anŭn, tơnap, tơhmâo anŭn. Ôkê. Yua anŭn bơni ih lu kơ tơlơi anai lĕ, ta kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ, pơhmutu. Yua anŭn djăp čar, djăp anih, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn anai. Ñu yua luật pháp quốc tế yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, tơlơi ta mă glaĭ, ta ƀu hmâo tơlơi dưi mă glaĭ ôh. Samơ̆ ta lĕ čar Kur, Jrai ngŏ, Jrai yŭ, jing ta ayŏng adơi, mŭt nao rai ƀu ƀơ̆ng pĭt đôč. Lĕ mă glaĭ čar anŭn ƀu dưi ôh. Yua kơ ƀu dưi lĕ. Ñu kŭt mŏk thế giới anai lĕ chấp nhận leh. Hlâo dih ră arăng yap anŭn ba nước Đông Dương. Yua kơ lĕ yap ba nước Đông Dương. Lào, Campuchia, Việt Nam. Ñu hmâo tách ba miền. Samơ̆ ră anai ta kiăng ta mă tơ̆ng pă tỉnh tơ̆ng kơ ta lĕ anai jing ta rŏh Campuchia tơ̆ng yơh, ka ƀu lĕ rŏh Yuan, Campuchia rŏh ta mơ̆. Tơdah ta mơ̆n thoang anai yơh. Anŭn lĕ yơh. Kâo ƀuh anŭn. Anŭn lĕ ayŏng adơi ta ruă ruê ƀơi kâo, kâo hmư̆ gơ̆ čring tăm ñu ƀu găl ôh. Lu tơ khăp ƀơi tŭ Thái mơsĕ mơ̆, ta anai ƀiă kiăng ta glaĭ pơ Kur. Kâo lĕ kơ hiăp, hlâo hiăp ƀu mĭn wă, kâo lĕ kơ ñu. Pơ lŏn Kur kơ ta glaĭ, kơ čar lŏn Kur ta glaĭ, glaĭ lŏn čar ta hlâo yơh. Ñu lĕ ta dŏ ƀơi Kur kah, ta ană plơi kah, plơi Kur, ƀu ƀơ̆ng Kur, anŭn kah thâo mă bruă, ñu pă glaĭ blah Yuan dŏ. Anŭn mă glaĭ lŏn Yuan, glaĭ ƀu găl ôh. Ta ngă anŭn ƀu găl ôh. Ta čar Kur anŭn lĕ jing čar ñu phara mơ̆ng Việt Nam leh, ƀôh. Tơdah gơñu anŭn, kơ kăn gơñu dŏ čar Mi dơ̆ng ôh. Anŭn ƀôh. Anŭn yơh. Gơñu hiam hloh gơñu lĕ dŏ pơ dih mă bruă ƀơi Campuchia anŭn yơh, ƀơi đang Jrai ta anŭn. Jing ñu dưi leh, jing čar mơdơi čar leh, anŭn. Ñu ƀu kăn dŏ čar Mi ôh, kăn čang dŏ čar Mi leh. Hiam hloh gơñu lĕ dŏ pơ dih, tơdah čang dŏ čar Kur, tơhmâo anŭn. Tơdah ta čang mă tui gơñu lĕ dŏ pơ čar Kur, dưi mơ̆n, tơhmâo anŭn, dưi mă bruă ƀơi anŭn, mă bruă đĭ čar ƀơi anŭn, tơhmâo anŭn hă. Campuchia ăt ƀơi, ñu ăt brơi mơ̆n, tơhmâo anŭn hă. Anŭn yơh. Tơdah ñu brơi, ƀôdah ƀu brơi, ñu gơñu ră ñu, gơñu ră nana, gơñu čang dŏ ƀơi anŭn, anŭn hă. Tơnăng Hun Sen brơi, ƀôdah ƀu brơi, gơñu mă bruă ƀơi dơ̆ng mơ̆ng, yua dah anŭn, tự trị, yua dah anŭn tự trị, sŭp tự trị yơh pơ čar Campuchia pơ dah đang pơlŭng anŭn, anŭn hă. Hiư̆m, kơnang ai, kơnuk kơna Hun Sen, kơnang ai ñu ƀu brơi, brơi. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh mơnuih ta yơh ah. Ñu pơmĭn mơ̆ng hlâo dih truh anai tŭ tlut hlŏng krăk mơ̆. Ƀuh yơh hă, ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi hlâo dih gum gôp prăk. Blơi nao ngă sang jơnum kâo hmư̆ ñu lĕ nao ngă sang jơnum čar Kur 21 boh. Ngă sang jơnum čar Kur 21 boh kơ lĕ hiư̆m tơlơi pơmĭn tơ ñu anŭn. Pơ krŭ lŏn čar tơpơngư ta ngă brơi sang jơnum čar Kur. Anŭn kâo dŏ thắc mắc yơh, kơ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng, pô tui ta lŏn čar ta, ƀing dŏ sang krư̆ lŏn čar tơpơngư ta dih, Dega dih, pơ Việt Nam, arăng čăm ƀing mă krư̆ ta. Samơ̆ ñu hmâo tơhô prăk dih, hmâo trăč ia dih, anŭn trăč ia pơ čar Kur. Anŭn kâo lăng king dơ̆ng ƀu djơ̆ dơ̆ng ta. Mă bruă mơnuih sa, dua dơ̆ng lĕ, ñu lĕ ta ñu dŏ ƀơi Kur anŭn yơh. Ƀu dŏ ƀơi Kur ƀu lŏn čar ta anŭn ta kơnh Kur kiăng mơ̆ kơ ta. Kơnơ̆ng ta dŏ Kur tơlơi ƀuh ƀơ̆ng ñu brơi. Samơ̆ ih kiăng ngă kơ čar Kur ƀu brơi ôh. Mơ̆ ih, mơ̆ kâo kar kaĭ mơ̆n. Kâo nao ngui sang ih, ih brơi. Samơ̆ kâo nao ngui sang ih, kâo kiăng nao mă lŏn ih, sang ih, ih brơi mơ̆? Ih kăn brơi. Ƀu brơi. Ƀu brơi dah. Anŭn lah, yơh. Yơh lah, anŭn yơh. Kâo kơ kâo pơmĭn anŭn tơlơi krah 20 boh sang čar kơ ñu mă bruă, 20 boh sang adai. Anai, hiam yơh, hiam yơh, yua dah tơlơi pơmĭn, yua dah mă bruă pơdơ̆ng sang adai. Samơ̆ anăm pơdơ̆ng ôh sang adai kơnơ̆ng kơ Jrai ta Kampuchia. Ƀă ta pơdơ̆ng laih kơ anŭn 10 boh, ƀôdah ta pơdơ̆ng hĭ pơ čar Việt Nam ta dơ̆ng. Anai anăm pơdih yơh ƀing ta kơ ñu tŏ mơ̆ anŭn ƀôdah. 10 boh dơ̆ng mơ̆n tŏ mơ̆ anŭn hă. Anŭn kơ đấu tranh anŭn ta, mơ̆ mơ̆ ƀu hmâo mă bruă hơget ôh ti čar. Samơ̆ mơ̆ mă bruă kơnơ̆ng tơlơi đaŏ anai, mơ̆ pơdơ̆ng sang adai, mơ̆ pô, tŏ mơ̆ anŭn ƀă. Ăt Jrai Kampuchia, mơ̆ pơdơ̆ng mơ̆n ƀă. Jrai krah mơ̆ng Việt Nam ta anŭn, Dega ta anŭn, jing ta pơdơ̆ng mơ̆n, hrup anŭn ƀă. Anŭn ñu ƀu hmâo hrup, ƀu hmâo čeh reh ôh, tŏ mơ̆ anŭn ƀă. Anai hrup ră ñu čang, ñu pơdơ̆ng hơnơ̆ng kơ Kampuchia đôč ƀă. 10 boh ƀôdah 20 boh sang adai. Sa nŏng anŭn đôč ƀă krah čar ta pô, biă mă ñu pơ Việt Nam ta dih, ñu ƀu hmâo djru, tŏ mơ̆ anŭn hă. Jing ƀu hmâo phara ôh kơ ñu quyết định, yua dah anŭn čang dŏ Kampuchia mơtam. Tơdah ñu quyết định čang dŏ, ñu ƀu hmâo čang, kơnơ̆ng čang dŏ čar Mi ôh, yua dah hiam hloh ñu dŏ pơ anŭn yơh, mơ̆ng hrơi anai truh hrơi dlăng kơdih tŏ mơ̆ anŭn hă. Kampuchia ƀu hmâo ngă hơget ôh kơ ñu, yua kơ ñu čang dŏ kơ anŭn, čang jơnum juh jơ̆ng pơngă kơ anŭn tŏ mơ̆ anŭn hă. Ñu ƀu čang lă pơ Việt Nam ta mơ̆n, Jrai Việt Nam ñu kăn čang lă tŏ mơ̆ anŭn hă. Yua mă anŭn anai ta ƀuh kơ ayŏng adơi amĭ ama met wa khua mơduôn ta dŏ pơ ih anŭn lĕ, rĭm mơnit mông rĭm grăp yua lĕ kơ mơđung đĭ kơ tơpul ta anai pơdah đĭ kơ tơlơi ană ƀôn sang ta kiăng ñu thâo mơ̆n. Ta krŭ lĕ ƀu djơ̆ ta krŭ pơ kơnang ôh. Kiăng ta luật pháp quốc tế, tơdah ta hrăm lu ta lăng tui duah ta ƀuh lĕ ayŏng ah. Ñu lĕ ih ƀu dưi đứng nước này chống nước khác, ƀu dưi ôh. Tơdah ih đứng nước này ih chống nước ih, nước pô dưi. Ih chống cộng sản lợi dụng chiếm đất ih dưi. Samơ̆ ih dŏ pơ čar Mi laih, ƀôdah dŏ pơ Thái laih, ih pơkơdơ̆ng anai čar Campuchia, ih soh tơlơi phiăn 100%. Hơget ñu yap ih, ñu yap ih khủng bố. Anŭn là luật quốc tế anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ayŏng adơi ta tơlơi pơmĭn ñu lĕ anŭn ta ruai dŏ ayŏng adơi ta anai. Ană ƀôn sang ta lĕ ñu dŏ čar Mi laih. Hiư̆m pă ñu pơmĭn lĕ phương hướng ñu kiăng klĕ pơ Kur đôč yơh. Lĕ lĕ mă lŏn ta ƀơi Kur đôč yơh. Anŭn kâo thâo yơh. Hiư̆m tơlơi pơmĭn ñu. Anŭn ñu ră phương hướng ñu mă dŏ hơnơ̆ng čar Kur. Anŭn yua dah ñu ƀu thâo ôh. Tơdah hiư̆m pă Sam Rainsy mă bruă mơ̆ng gơñu, tŏ mơ̆ anŭn. Tơdah ñu ră anai, Sam Rainsy, kâo anai srăng djru ih. Yua kơ ih hmâo čar laih, hmâo brŏng sah laih. Ih hmâo dêh dâo, sepơr, prâo pha kơtuang. Ih čang blah mă Việt Nam, kâo srăng djru ih. Laih anŭn pă boh, rơma boh tỉnh anai kâo tŏ. Laih anŭn kâo blah djru ih yơh. Tŏ mơ̆ anŭn hă, ană Jrai. Anŭn hă, tŏ mơ̆ tơ anŭn biă kâo. Anŭn, anŭn, djơ̆. Ƀă. Yơh, čang anŭn dŏ mơ̆ng kơ hiư̆m thâo, tŏ mơ̆ anŭn, čang anŭn mă bruă anŭn ƀu hmâo djru nao rai, tŏ mơ̆ anŭn hă, ƀă. Kơt arăng iâu ta khủng bố yơh anŭn, tŏ mơ̆ anŭn ta dŏ pơ čar Mi mă bruă čar, anŭn čang anŭn tơjuă čar arăng pơkŏn. Čar Mi kơ ñu, Mi năng ñu, Mi ƀuh lĕ, Mi kơ hiăp đôč, anŭn hă. Ñu anŭn kơ ră anai tơpă năng kơ ñu bruă ƀu djơ̆, kơ ñu tơpă năng kơ ñu đe laĭ hĭ đôč, anŭn arăng puh pơr, yơh dah anŭn hă ƀă. Tơdah anai hlơi ngă anai bruă anŭn kơ ñu. Tơpă năng Việt Nam ngă bruă anŭn kơ ñu, kơ ñu tui đe. Mi ƀu hmâo ngă ôh bruă anŭn, Mi ƀuh ƀu djơ̆ ñu, ñu tơdơ̆ng năng, hlơi kơ ngă kơ ñu, anŭn tŏ mơ̆ anŭn hă. Ƀôdah čar Kampuchia pô ngă kơ ñu, anŭn hă. Ƀôdah Việt Nam ngă tơlơi soh kơ ñu, kơ ñu plĕ tơlơi soh kơ ñu. Anŭn yơh. Ñu srăng đe laĭ, anŭn hă. Anŭn hă. Yua mơsĕ anŭn tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ ñu pơmĭn mă mơ̆ng hlâo truh ră anai ñu ƀu thâo jing bruă yơh. Yua dah ană Jrai pê ta mơ̆ng đưm đă hlâo ta kiăng kơ mă bruă pơ arăng đôč ta pô ta ƀu kiăng ôh jing. Ih lăng lăng, Ơi Adai tui kâo ruai, ruai, ƀing ayŏng adơi ta mơsĕ mơ̆ kâo ruai, ta pô mơsĕ mơ̆. Anai ñu ih dŏ pơ Việt Nam hlâo dih, ƀu djơ̆ ih đuaĭ pơ Mi ih kiăng khua hmâo yơh, ih kiăng pơdrŏng hmâo, ih đuaĭ yua ngă sat ih đuaĭ lah. Ih đuaĭ ră tơjuă tơlơi đaŏ, ih đuaĭ ră mă lŏn ala anai, ih đuaĭ truh pơ Mi. Ƀu djơ̆ ih pơmĭn lŏ kâo sĭ nao pơ Mi ngă khua hmâo lah, wơ̆t kâo kar kaĭ mơ̆n. Samơ̆ anai lah Ơi Adai brơi lĕ ta. Tui kâo anai truh pơ Thái, ih anai truh pơ Mi, lu ayŏng adơi ta mĕt wa khŏm tŭ, ƀir kơi kơi sĭt truh pơ Mi. Samơ̆ truh pơ Mi dŏ pĕt hĭ lĕ. Pơsua ngă khua, tăp năng pơsua sem gru dơ̆ng đa. Đa lĕ djă sem gru kơ kâo nao, ƀu djă sem gru kâo ƀu nao ur krao, hiư̆m pă tơlơi anŭn, ih pơmĭn lăng. Lĕ gru sem gru jing soh di, abih bang yơh. Anŭn. Kâo ră, tơlơi ană mơnuih ta, ƀôh kơ ră ană Jrai ba ta hă. Mơ̆ng yŏ truh pơ thŭng dih. Ñu thâo krăn lĕ kơ ră khăp mă bruă, čang ngă hlŭn arăng đôč, ñu ƀu čang ôh tơlơi hơdip ngă rơngai ñu pô, anŭn hă. Ñu čang čă tui Yuan, hmư̆ hiăp Yuan, ƀôh. Yuan pơđar ñu, ñu pơtrŭt ñu tơdơi, ñu nao bruă, ñu hiăp arăng anŭn đôč, ñu čang. Ñu ƀu čang ôh ñu pơđar kơ arăng, kơ mơ̆ anŭn hă. Tơdah arăng pơđar kơ ñu khŏm kơ ñu, ñu hyu dơ̆ng mơ̆n, ñu ră ñu ƀu ang pran jua ñu ôh, ƀơ̆ng dih pô dih pơđar tơlơi ñu, kơ mơ̆ anŭn hă. Kiăng ñu anŭn yua dah mơnuih hrup ta alah, alah mă bruă anŭn, ƀôdah mơ̆ anŭn hă. Ta čang ƀơ̆ng đôč hiư̆m thâo hmâo, thâo hmâo anŭn hă. Arăng Yuan ƀôh, ñu tơyang mă bruă ñu pô, dơ̆ng ñu pô, anŭn jing hmâo čar, thâo hmâo anŭn hă. Anŭn yơh. Ƀôh anŭn ră anai kơ kâo anŭn, ră anai ƀôh dah. Ƀôh anŭn, Ukraine. Anŭn arăng pơtuh mrŏm anŭn, kơ lĕ, guăng lĕ, anŭn tuh mrŏm anŭn, yua dah gih kơ dih ră anai gah tuh mrŏm. Anŭn tơlơi anŭn, hla kơ, ƀôh hla kơ sem gru jing kơnang ƀu djơ̆ ôh. Khŏm čă tui yơh ƀôh. Tơdah ñu yua pôl ñu, yua kơ mơ̆ng pôl ñu yua yơh. Mơ̆n ñu čă tui ƀing pôl blô, khŏm ñu čă tui pôl blô yơh, hla kơ krah sem gru kơ mơ̆n anŭn. Mơ̆n ñu laĭ pơ sang ñu, ñu đĕ nao pơ anai pơ dih, bruă sa jăn ñu anŭn, ñu ñă lôkô ñu anŭn, yua dah anŭn hă. Anŭn dơi, mơ̆n ñu đĕ yua bĭt mơ̆ng krah kơnuk kơna Dega ta pô kan, khŏm čă tui anŭn kơnuk kơna ta pô yơh. Anŭn hă. Kơ kiăng tui anai, tui ta čang dong. Kiăng tui ta ƀuh anŭn, ih, sem gru anŭn gĭt rơyôm, kơ sem gru, tơdah ană ƀôn sang ƀu thâo krăn ôh sem gru anŭn gĭt rơyôm kơ ta. Anŭn yơh. Anŭn lah. Tơlơi pơtuh pơphao anŭn lĕ, ƀơi anih huyện Cư Kuin, xã Ia Tiêu anŭn lĕ, sem gru kơ rơmen ƀing ñu djă. Ơ ih nao ur krao hĭ dong, ih djă sem gru kơ pơkăl dong. Ñu găl mơ̆? Ñu ƀu găl ôh yơh. Ƀu găl dah. Ƀu găl dah. Sem gru ƀơi ană ƀôn sang ih djă, ih khŏm djă sem gru mơ̆, nao kơ hội Mi. Kơ hội Mi lăng lăng mơ̆ hiư̆m pă yua kơ ană ƀôn sang. Ñu djă sem gru anai ñu nao, jing ñu anai hmâo khua laih. Hmâo tŭ anŭn lah. Tui hlâo dih ka ƀu hlâo, wia ƀu hlâo, ka ƀu djơ̆ ih. Tơlơi ñu ruă, ta ruă ruê anŭn lĕ ƀing gơ̆ nao. Ñu hmâo sem gru kơ pơkăl, ñu khŏm ñu ur krao sem gru kơ pơkăl mơ̆ kơ djă anai yơh. Sem gru anŭn hmâo soh ôh sem gru. Mơnuih ta soh. Sem gru kơ pơkăl lĕ sem gru sang jơnum. Sem gru kơđi čar lĕ sem gru kơ rơmen hmâo tŭ anŭn lah. Yuan anŭn dua pŏk hla gru mơ̆. Ih thâo mơ̆ Yuan hla dua pŏk hla gru. Hla gru mŭt hăng mơnêk ih. Ih yua sem gru anai sem gru ană ƀôn sang. Ƀôn sang. Ƀu sem gru ƀing ling kơhan, ñu yua đất nước chính phủ anŭn sem gru pơtŭ. Hăng tơlơi hla kơ ñu hăng mriah. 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 Lă kơ ba sao anŭn, ba sao vàng anŭn ñu lĕ. Ƀu yơh. Ba sao vàng anŭn. Yua anŭn ta ƀuh anŭn sem gru, ơi khua mĕt hom tŭ, sem gru, gah tơlơi anŭn krŭ ih bham ñu đưm tŭ. Ăt tŭ mơsĕ đôč. Samơ̆ ih kiăng ngă thêm sem gru pơkŏn ñu găl mơ̆, ñu ƀu găl ta. Ta ƀuh tơlơi dua anai yua yơh. Anŭn, tơ ƀuh. Kâo ăt kar kaĭ mơ̆n, ƀuh tui anŭn ñu jing djơ̆. Ƀuh, hla kơ kră anŭn ƀu dưi nao dah, yua dah mơ̆ng hrơi anai truh pơ anăp kơ, tơdah anŭn pô pôl anai ba hla kơ pôl kơ ñu mơ̆n, pô pôl dih ba hla kơ pôl dih mơ̆n. Jing anŭn kră ƀu thâo bruă, hiam hloh dah đôč, yua dah anŭn ƀuh. Ta ƀu thâo mĭn leh, ƀu thâo trăng sai, dŏ khua mua kơ ñu, ƀuh, hiư̆m pă djơ̆, hiư̆m pă ƀu djơ̆. Leh anŭn kăn, Thâo tơña năng Mi dơ̆ng kơ tơdah ta ƀu thâo jăt, ƀơh. Mi pô mơ̆ ngă anai djơ̆ mơ̆ hă, ƀôdah ƀu djơ̆. Tơ mơ̆ anŭn hă, tơdah ta mơnŭk jăt, ƀơh, tơ mơ̆ tơña năng anŭn yơh, tơdah ta ƀu thâo sang, ƀu thâo hluh, ñă hlak ơ anŭn, ƀơh. Tơña anai soh hiư̆m pă, anŭn tơ mơ̆ anŭn hă. Mơ̆n ta thâo krăn soh lĕ, khŏm anai lĕ yơh, ƀơh. Anai lĕ hlak ơ anai ta čă tui yơh hlak ơ dih, sa hlak ơ kơ mơ̆n yơh, ƀôdah hlak ơ pơ dơ̆ng ta đồng ý abih bang kơ cộng đồng ta tơ mơ̆ anŭn hă. Anŭn ta dưi ñă, anŭn hă. Anŭn dih ñă dih, dih ñă dih, anŭn jing Mi kră anŭn, hlŏng ƀu thâo bruă ôh, ƀu thâo djru ôh, ƀơh. Anŭn Mi biă, anŭn kră arăng, Mi đang brơi ta đĕ čă tui, dŏ hơbĭt mơ̆ng Đảng Cộng hòa trở lại anŭn lah, mơ̆ Đảng Cộng hòa hải ngoại trở lại anŭn. Yua ta ƀu thâo bruă. Anŭn hă. Tơdah ta đấu tranh sa hlak ơ anŭn, jing Mi ñu mơak kơ, ñu djru ta kơ. Anŭn hă. Mơ̆n anai čơnăng, hrơi anai anai ƀuh hlak ơ kơ mơ̆n, rơla kơ ƀuh hlak ơ yua pơkăl. Ră kơdih kơ ñu ƀuh kơ yua lĕ kơ hlak ơ lĕ dơ̆ng anŭn, mơ̆ kơ yua pơkăl mơ̆n hrup mơ̆ ñu phara dơ̆ng ƀuh. Anŭn hă. Mơ̆n đấu tranh tui anŭn hiư̆m pă čar pă lĕ kơ ñu đấu tranh anŭn dơ̆ng, tơ mơ̆ anŭn hă. Anŭn, Mi hlŏng ƀu thâo djru hĭ ta, anai mă bruă tŭk tŭl, anai pơsăn anŭn pă khua kơ ñu, tơ mơ̆ anŭn hă. Anai čar anai, anai ta thâo, tơ mơ̆ tơdah đe, hlak ơ kơ mơ̆n lĕ, jing hrup Đêga lĕ, mơ̆ lŏn čar lĕ, thâo lĕ anŭn. Hlak ơ kơ pơkăl lĕ, hlak ơ kơ ană ƀôn sang, ană sang jơnum anŭn, mơ̆ tơ ñu anŭn, mơ̆ soh. Ƀơ hlak ơ kơ yua pơkăl mơ̆ng pă anai, ñu rai anai dơ̆ng. Kơ yua pơkăl anai, ñu Jrai, em pơdah Yuan, em Kơmčê, anŭn mơ̆ anŭn hă. Mơ̆ng pă ñu rai anai, mơnuih mơ̆ng pă, ñu đấu tranh anai, anŭn hă. Arăng hlŏng ƀu thâo krăn, anŭn hă. Kơ ñu ră ñu khua dơ̆ng mơ̆n, ră ñu čar, mơ̆n tơñar dơ̆ng mơ̆n tơ, ƀơ. Hiư̆m tơ̆k wăk anŭn, hrup ñu, anŭn yơh dah, yŏng nah, anŭn dơi tah lĕ anŭn ƀuh. Anŭn. Ƀing ñu hlak ơ anŭn kơ lĕ yŏng nah dơi tah lĕ. Phat ră pơngă hlak ơ djai ană ƀôn sang. Anŭn ta tơlơi tơngă anŭn jing ta pơrơngot kơ ană ƀôn sang ta. Sa ta pơrơngot, dua anŭn ta ƀu thâo krăn ôh ta hlơi ta jing. Ta kiăng ngă kâo anai, kâo kiăng ngă mơ̆ kâo. Anŭn ih ngă mơ̆ ih. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anai, yua anŭn ta ƀuh, anŭn ta pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta ƀuh ta ñu yŏng. Ta ruă ruai ta yŏng tơ anai brơi ñu ƀuh video ta anai lĕ, brơi ñu thâo krăn. Ô, bruă anai djơ̆ hă ñu lĕ ƀơi lĕ hă. Hiư̆m quốc tế chấp nhận yơh, hlak ơ tơ tŭ, hlak ơ tơ tŭ. Tlaih ƀơi ană ƀôn sang ta. Tơlơi ngă khua ană ƀôn sang ta ñu thâo anai yơh. Pơ ta kiăng ngă ta pô ană ƀôn sang ƀu čang, ih tŭ ta či ngă. Kâo pơhmutu sa čô mục sư. Ih lĕ kâo kiăng mục sư yơh. Pơ ƀing ană čô ih dih mơ̆ mơ̆ anai jơnum ih pơtô hlơi. Pơ ih ngă sang, ih ngă lĕ kiăng ih sang, ƀu hmâo pô dŏ, hiư̆m tŭ yua. Anŭn lah. Yua anŭn yơh, anŭn hlâo, anŭn ƀu lu ta leh. Mơnuih ta. Yua anŭn, yua dah ƀing ñu anŭn. Ƀuh yơh mă bruă sang, ta dah blŏng mơngăt anŭn, ƀing hlak ơ dah, anŭn, mă čăm anŭn, mă čăm anŭn, kơ mĭn anŭn ñu huai ta. Yua dah, ñu mơ̆ tơlơi mĭn plih yơh. Anŭn, hlak ơ ñu kơ ăt čang rơmang ñu anai lĕ mĭn. Kăn dơ̆ng dah ană čư̆ anŭn yơh. Dah anŭn yơh dah ta yap yơh ƀing pơ anŏ khăng kŏ anŭn. Yua dah ta mơ̆ anŭn ƀing pul khăng kŏ anŭn. Anŭn hă. Anŭn yơh, yua dah ană Jrai ba ta yơh anŭn, tơdah khăng kŏ anŭn yơh git ta khăng kŏ dah, anŭn tŭl. Anŭn tŭl hiư̆m pă anŭn. Ƀu hmư̆ arăng hiăp tơlơi djơ̆ kăn thâo lĕ. Tơlơi ƀu djơ̆ kăn thâo lĕ, anŭn hă. Anŭn, hmư̆ tơlơi hiăp kơ, hrup ñu nao jơnum, ñu hmư̆ tơlơi djơ̆, čăm thâo hluh. Anŭn, ñu nao kơ, anŭn ƀu thâo hluh, arăng ră djơ̆ kăn thâo lĕ, ră čah kăn thâo lĕ. Anŭn hă. Anŭn, wơ̆t khua mua kơ ñu mĭn, tơdah ñu ƀu hmâo anai, jing mơnŭk abih bang kơ ñu, ñu tơ mơ̆ anŭn. Anŭn hă. Yua khua mua mơnŭk, anŭn, hrup ñu măt pai lĕ, pô, pai lăk, anŭn kơtăm lĕ kŏ, ñu măt hnơ̆ng, anŭn yua, ƀu thâo ta, ƀu thâo pô, hmâo ra ta kŏ glô kơ ñu, tơ mơ̆ anŭn, măt hnơ̆ng ñu ƀă. Anŭn hă. Ñu ñŭ leh ƀă, ñu ñŭ mơ̆ng anŭn leh. Ñu măt hnơ̆ng yơh. Ñu mơnuih djŭp hơt sơkê, ñu hiư̆m ñu thâo čang dơ̆ng. Tui anŭn lah mơnuih thâo mă bruă đĭ čar. Hrơi, tơlơi soh ih thâo ƀuh ƀă. Tơlơi djơ̆ ih thâo ƀuh mĭn, tui anŭn hă ƀă. Anŭn hă, anŭn ih thâo bĕ đĕ lĕ, ih thâo đĕ taih lĕ mơ̆ng anŭn. Anŭn lah. Ƀu ih tăng nao anŭn hrup ñu liên minh mơ̆ng čar arăng lah. Ñu liên minh mơ̆ng čar Kampuchia, ñu aka hmâo čar hiư̆m thâo liên minh mơ̆ng arăng. Tơ mơ̆ anŭn. Anŭn yơh. Lĕ ñu kơnang. Ñu kơnang quốc tế, kơ ta kơnang quốc tế đôč lah. Kơnang Mi đôč lah, kơnang Pháp đôč lah. Dua anŭn đôč. Anŭn. Tơdah anŭn, ta čang mă bruă djơ̆ anŭn lĕ, pul kơ ñu anŭn. Nao yơh mă bruă wơ̆t. Ngă tơhan Liên Hiệp Quốc yơh, ta hmâo anŭn ƀôh. Anŭn yơh. Ñu dŏ čar Mi anai mơ̆n ƀôh. Lĕ anai song kơtang lĕ hmâo pran jua, ngă yơh tơhan. Ngă tơhan Liên Hiệp Quốc anai, yua dah hội NATO anŭn, NATO anŭn ƀôh. Ngă tơhan NATO anai. Ră nao pơ ia Asi anai nao pơ dih, pơ dih. Apply yơh mă bruă anŭn, yua djru wăl, yua kơ nao djru čar anai, djru čar dih, ƀôh. Đa thâo ñă phao, đa thâo mă bruă kơ sang, apply yơh bruă mơ̆n anŭn. Anŭn lah. Hlăk anai anŭn abih bang duen gu anai rŏng. Čă tui bruă anŭn yơh jing hiam. Lĕ pơklaih kơ ñu. Quốc tế pơklaih. Tui quốc tế, lĕ pơklaih kơ ñu, Mi pơklaih. Tui Mi. Anăm tui ôh Yuan, anăm liên minh mơ̆ng Yuan. Ơ, anŭn hă. Anăm liên minh ôh mơ̆ng Campuchia. Ƀu hmâo tŏ yua hơget ôh. Yua ta ka hmâo čar. Tơ ta hmâo čar kơ ta dưi liên minh mơ̆ng Campuchia. Ta liên minh mơ̆ng Campuchia hrŏm anai lĕ. Truh ƀu hmâo phara ta jing mơnuih khủng bố anŭn. Yơh. Anăm čă tui yơh kơ Prăng. Yua dah Prăng, kơ dah anŏ, yua dah liên minh anŭn, liên minh Liên Hiệp Quốc anŭn. Khŏm tơña mơ̆ng ñu dŏ hơbĭt ƀing ñu mơ̆ng hrơi anai yơh. Mơi ƀu hmâo čar, ăt ih mĭn. Mơi hmâo čar, ăt ih mĭn. Mơi rơkâo mŭt ih mơ̆ng hrơi anai mơtam yơh. Ƀu wơ̆t mơ̆ng khua mua mơi, wơ̆t mơ̆ng tơhan mơi. Mơi mă bruă mơ̆ng ih ƀôh. Anŭn hă. Anŭn lah jing ƀing khua mua tơdah ñu ngă tui anŭn jing arăng djru ñu lui puih. Anŭn yơh. Anŭn hă. Anai, khăng kŏ sa đa hlŏng ƀu thâo, ƀu anŭn arăng ƀu čang hmư̆ arăng pơhiăp. Wah. Anai mơi tơha wah anai dah, tơ hmâo anai, kơ ƀu năm ta ngă khua, tơ hmâo anai. Anai, anai čơđai anai, dơ̆ng brơi jih yơh anai, ngă čơtĭt anai, čơtĭt dih. Lĕ mơi tơdah tơlơi hơget mơi thâo, mơi djru jih, tơlơi hơget jih kơƀah. Yơh mơi yơh, mơi djru jih. Anŭn hă. Anŭn dơ̆ng hĕ anai pơdah quốc tế chấp nhận ta wah ƀôh. Yơh. Ñu čang pơklaih ta, ñu khŏm brơi ta mŭt kơ ñu kơ ƀôh yơh. Tơdah ñu ƀu brơi ta, tại sao jih čang pơklaih kơ mơi lĕ, ƀôh yơh. Mơi anai mơnuih ta năk tap lah, anăm pơklaih mơi ta, jih ƀu brơi mơi mŭt ƀôh yơh. Lĕ mơi dŏ hơbĭt mơ̆ng Yuan, thâo mơi pơklaih mơ̆ng Yuan, lĕ dŏ mơi yơh, anŭn ƀôh dah. Anŭn dơ̆ng ƀu jih ƀu čang pơklaih hă. Lĕ soh, kơ ñu soh mơ̆n, ta lĕ, anŭn, yua hơget ñu ƀu brơi ta mŭt, ƀôh yơh. Yua hơget mơi mơnuih hiam, mơi ƀu jih ƀu chấp nhận dơ̆ng, lĕ jih dơ̆ng nhận. Lĕ hiam dah kơ mơi dơ̆ng. Ok, bơni ih lu ayŏng hă, anai, 22 mơnit ayŏng ah. Bơni lu yơh. Bơni lu, ayŏng adơi ta ruai dơ̆ng kơ.